Hi guys, norok joto no lam suko tai sa ani ketal vlog go norok bahai tong kha khayo kaham no tong na hinai hingkai tabuk ang mosor bario phaijak mosor khangna bagui hingkai mosor iko mok thaijak khangnai hinai mok tui phaijak hingkai kisa khakjao hingkai jing taklai khe mosor khek khailia hingkai engko ani ma sung khaijak ta hingkai bongor ni kisa khakjao ta hingkai kuri hingkai khagina phaya ahino hingkai norok nai tong do blog no chaya sak tini tam khainai joto share khainai nai tong ni norok iko mosor bufang bothai ahai ke thayo nai di mosor tabung maising ni season ni mosor obkhai balajuri hino jongkhai hingkai norok tamo mosor hin balajuri mosor hino jongkhai abono gabo yapang ni khagina uta pok yapang ni hingkai krak ngabo betala hiogo bohok saw angkai mosor o mosor no jamani simi ekdom asuk kai mosor kisapano rudi mui mosor hiong mani thina nayo naidi ekdom krak nai khagina wang hingkai khagoi mogo daw ani busabo khagoi tongoi ko oma mosor khangna rungma sinai gidi 1 ini 2 Aro 3 nih rosi 4 oh tak khakji jang ni khakji masuk khagon ni la oi tui khaka hawa lu khale par khan busana gadi gabana taw boba khagoi toni rusine bo khagi ton lai nai ko bo khagi daw khak cho khang ga yong nai ken tu ba guys gai tabo khungai siri thaipong songna nayo jong hengkai norok no bo phunu gana hine ang engko kichra video clips na rokha hengkai thaipong khuk gana tabo khai da baya hake khungnai ta ang hengkai ahake khuk tok jaya to phana ahake khungna nai tongo hengkai oboni mui recipe norok no phunung nai do ang bahai ke songai cha norok kisa soya sang nai tongni blog no nai cha hangai kisa like rudi hengkai tho khuk bai gana gap bang man nai gidi gap rok susawi yak rok thok phulina hatab kha boi thibai snamna hake snamai unglia hingka hake tab khai boi thibai khugoi snamui songsinai nai tongni thaipong gam thia da hin angkai jengai thaipong kora hino hingkai abono sola moi paika aya go gap na suka negedi hingkai abo songna ni bagi tabu kisa sunai shui poriskar khainai hingkai oro khai butui rok box rujak mosor rok rujak alu tui ni rujak hingkai abo songnai eglogeo norok nai tongdi runai tabu kai Chaita pasta rinai pasta mui kubang bla pasta rinai songbai ka mui goi chu than nai ka phai do nogo phai di thaya bong bai chungolo thanai khanap thanai jing khanap ma tai thanai phai di mama je thanam sungjagai goi o jama sumi thana ko sitra jama semani kesa sumi na sungjakse thungai tang nang goi khuluk ri tak mani ta
ta bura sumaya ko nagadi ta bukse bahan no suk tongko tai bose yang buska ko phaina tongko ri bahan ke tak maya ni busano naina nangu hingkai kisa kaise tak go ang doti tak maya ra suime yang tongkhanai di nogo se khaja kopla thangka takte hingkai ani buse be miya hinjaga nog bera korok thangnai kapu ini se aste kaise tak go to phano kunungya gang no khulug paro ha budu khana bagoi hingkai takai tonga tai koidin jani nangno tai 4 din 5 din nangnai ta mungkai busano bonai manayo hingkai tai ri buta gwa kise tongwang ga naine kuri blan busano mani bagoi ri takte tabo satung ekdom tungmani satung je mar khai tungo tini satung kutungma se tabo ani busana nahana matha bo sal khereng beraina bagai thangi tongha ngenai dio je songjami hinai jami da tam jani lebu mane lebu kotor jat oboni kora bangman nagedi thai odek klai thangka hau klai kobama ko buklayo thabo thayo engko bothai botongo bobar baro tong khata bo kobangma khuimani chaimi abo tamne mosor gobang khelak su khaige thongko ekdom kukhui jebo engko hai sato kora hai khuimani mar man thangine feka berai krak no ei ijang phai berai ti শুধু বেরাইও বখায় মেঘে কিসা সংসার গানা বনো দিবনি মাই চারা গালা খিনাই মেঘে সংসার নাই তার খায় ওই কুতু খা মুনখা ready ready tiklai spot khaira mai bu kisari rizak lelo thank you